nile balong non nang kile akimi PMAY je hem kim paminang ji APHLC bang pharoi sira truck circuit rahinia rat Congress rachari along kaching BJP aphan ningka chethe avelo pusi rat ningji Assam Governor aphan kapanong apinpur alo DCR ring ke pajirdam Karbi Anglong live adababir dang ton pen arju panikha Preni phai kriner kebarni por phai hinia por nilip APHL se song hin pen non kicheng siaphong first phase sarkar pen kiduke laga rada tuma phan akijoy pen ki pi ke panong pia hem PMAY ji a hem non nangkele do anta methang hem phusi chikim long nangji pusi nilip development block officer Julie terang pia phan panong si pinpuralo assistant video kirirong piarideng pajirtekang Sarkar pen kipi ahem somati PMAY ji ahem Karbi Anglong pinangana constituency along ki kikim ke patang te dopikan si theklong Nilip MSC constituency ke parlo angkang along ta sarkar pen kidukelak atuma phan ke panong pipen kipi la ke isi ke misen lo sita nona bangke ke thekeria tumsi kidukelak atuma phan kipi ahem along ihuma hem tang chita phan ahem phu abenge kauna long si thapilo sita non ke beneficiaries atuma long atangka Supervisor inu chibidun po lata party along MSC ninga chet he bang po phan supervisor arpu pipo anke mo ke pajut ke ahemle tangte det sita ke chok chia phan ke insai hai hedet po ahem tangte bin si nilip constituency along ke dopik lang lasi nona phong ke nilip constituency along ki dukelak atuma phan sarkar pen ki pi along ke tangka kachong tip dun chia phan ke supervisor ke ahem pho atuma phan si pinang po Lapen jong si beneficiary sabang claim pon thek thepu aphi ansi komani supervisor pinangji jong si nona tengsi aronri asai claim dun rong polote non prabjin pen beneficiaries atum lapen rat lapen APHLC asong atum chingrum si je songji lapen la sohut kopine pulote adai ki nilip MSC Pabitro rongpi VDC chairman Gopal Inti lapen nilip development block board video atum se adai CN ponang kok pupusi APHLC Central Committee Dun Maipu Rajesh Tiso APHLC Panjan Polling Center BDSR Bikhatok bi Nilip APHLC atum Sodak Pen Nilip Development Block asai hemat hingo pherangki atuma phan nang pachini pon Alang atum tangka kachipejil ke hang laso abang emekini pen thegonong le ofisita inu dokok posi inu bang arju nong bom lo je khum phopen suri cap nahi to ho po MDC ke hang ihum long suri hini pu ke hang do la solam mute arju nong bom sita on record ke with posi alang tum hang veglu pu ke punu dak lo ta inu pen karju long alam bang mute nitu arju long lo la solam ke ta jongsi kidu ka tum phan ka paching thurji nilip arlo nilip constituency nilip rara phana paching phul jongsi ji phan jongsi ning hang kulote lason bribe akamang claim ke denai bribe akamang claim ke denai dak ji youtube puno accountant puno video puno la pen dak local MSC puno VDC chairman puno bribe akamang claim ke denai ili tum munthi da manang dor chit afansi engineer satum bang estimate bonailo hala dor chira estimate along jong si ko manesuri cap manesuri pho manesuri ni chu endun thu bom lang phulo tangte hala so hem tang pe me poma tangte matedi la so ki tangte ke la ke hala ki duk ke la ka tum phan ka oi nai wang joi do BJP to mas slogan la hello na khaunga na khane dunga pugedi tangte nang tum hala tum along pisi ki chodun thula ren phan ki duk to sina rap la po la sini ke thang chi kem det pok po yalo ase nimrong ko anse poisa na jangma ne kono ko ana jangma daga ni sikem dat po ni phane supervisor nang ne jatang ne phange ni mithai chikem the rot puno sang tel no ne mithai chinam det po ase mati na parik dadu nang ne la non la clemia hemso an ke ni thang chi khoros po labang so hut ka chitong dun APHLC Central Committee members Bokajan LAA Rap Chunbang Samson B Finance Secretary Anand Ingti Office Secretary Panong Phangchu Hosai Hanse Howard Rongpi Harrison Be lapen ongdung arisang hodum chetong dun rinti Choki hola pen Sonjit Kro lapen koila mati pen Samson Ingti
Karbi Anglong live Kidamtang Preni Pai Krenier Kebarni Dipolong Kedo Karbi Anglong District Congress Committee Methanga Sai Hemalong Anerlo Por Mass joining amai pero ponsi ke ongdung BJP aphan ke kroyara datum BJP aphan ninga che thea thai avelo pupen Congress along kaching bedun bangso long lakha Krenier ke borjan elesi angkang pen BJP asokobui ingrai phun anpin Lumba jong lapen Bukajan Eliarat BJP lapen APHLC asong pen COC Puthot Indian National Congress along chipo ogdu Sonsi Bukajan MAC constituency pen Pratap Singh Rongphar Kangbura Timung lapen Diopani MAC constituency pen Elias Tirki lapen Sarugathar MAC constituency pen BJP APHLC asong aphan ningka che the kavia jok ari sangho tum pen ke ongdung Congress along chipo ogdu Sonsi alang litum pen lam theke jai pona tengki BJP party ke Karbi mate Anglong aso phan ke jok manavi pinpor me ke damtang pinanganar ni penlo ning ke dokde pipotma pulote methangalong ri arlosi methanga khaya tum ke che ke be aring vu ke sonang tangte eprang ke kosonsi esomar isumar atum aphan ke phere mimi angsi nang the bomro Pinpur me piniarni methanga dimalong anta okchung horsi donang bomlang tangte nangli BJP aphan ke pahai ki kupia lesi dolang aduntu public crisis mate hormuhota rador ke solapen rada kidu kisung BJP atum chining tumte athe BJP asong EMMAC atum aphan jong hele phone chokol phong kep an le chokol sidami phone nang ding tangte rada tum Kachopa Haidun ke kupia lesi dolang puta arjuing tung. Indian National Congress Sarkar Kicharia Hut ke kanghon pachitang asonsi old age pension, widower pension, handicap pension, okorjang sarpi pension lapen job card anparta contractor soso lahai hui anta BJP atum paveet. Kidamtang Durga Puja aprang job card pa claim annamta inut pen pharupli Kaddu kawe suri sia pot ke pharot trok nang thandun pet anparta contractor soso atuma phanta bill PPC patot kreng pusi alang litum pen lamthe jaipon District Congress Committee arpu kedeng cheklojon phora chiti mandolo asomam pinya son la mass joining ma ke chenglo la pen pinya so joining long total ke 192 abang phunang jon dolo pisol lo so asomam pen Bukajan pen mucha Bukajan pen 151 lo la pen dipu pen ke 41 bag dolo la sila solong pini ke join te mejo thenglong tenglo pulo tangte Karbi Anglong bang sita BJP sarkar dumhan apyo aning che the onglo ati BJP to me claim chok che ratum phan kam ke pipe ro so to phan kang thuri phan kunum bikli kang thuman thang ke claim kle so joine ratum aning oi pik lo non News report Karbi Anglong live Preni Pai Krenier Kebarni Karbi Anglong arlo kedo soarlo asong rachari lapen rachari kalidet asong atum chilangsi Assam Governor aphan ke panong apinpur alo Karbi Anglong District Commissioner arideng ke pajirdam Pinpur alo along non malom Karbi Anglong soarlo atum kisung ke boy ke phopen rai kom nang ji pupen ke chenglo kapre ka kisung arlo somara tuma kisung ke boy alam tami jongdun Karbi Anglong arlo ke damtangarni Rima rong pipi aphan apran karmut pen kecheng lo kapre adim arlo somar arta kang dugatuma phan kachulang rem hai hui pardun ron asonsi theklong lahaya sailang no long kachirap dun adai ke do tuma phan nep ingnang serak nang jilapen ke neblong tanga tuma phan sodak adaya reng enang ji puta pinpur alo along jongdun Karbi Anglong arlo lapuson kete lapen kilang no aham phang mate atumon ke jap aputhak Karbi Anglong arlo kedo soarlo asong atum ningkang samsi chepaklang lapuson ke tera hamphang nitum nangni lapen ke wang jilangarni ke pawi deji aphan chilang petpen chesongji puta alang ditum ningjepon pinpur arlo ke pajir damahut Karbi Anglong Women Justice Forum KNCA Rasinja Song Karbi Anglong District Mohila Samiti BJP Mohila Morcha Mahila Mondol Congress Committee Serdihun Serpinding Pirthakasong AIPWA atum pen Jalin District Commissioner Nirola Phangchopi Asia Sariding Pajirdam
ตัวรัวตุมพันกิลังเรมแล้วเป็นอาลุสมาปินสมาตุมพันกะเชเนกะโฮโลกิบัตอภัยกิบัตปิกพุทธักสินิตุมาบังเกละบังโซเมมอรันดัมบังเกสามีปนจี DC through governor bangke la sinono bangke la bangso memorandum itum pajirji la sianotin same la so memorandum iparji la putha ka bangke ni tu athepi la pen akirai kom ke nangji po bangke governor phanitum panong ponsi la bangso lo bangke DC through summit ponpo nilitum ke damtang arni hot Karbi Anglong women sasong doan nilitum chingwai si pini ani bangke dharna tadoji laben ke DC phan through DC nitum governor phan si isi memorandum PG pusi pinya program ke dengpon lo si dharna bang doji nilitum papichoji pini bangke program mating pensi isi memorandum ki pi program ban ke enponang pusi nilitum kadokbe chingwai pensi pini program dengpon lo News report Karbi Anglong live. West Karbi Anglong Kolonga Imbe Umaharapati Ahabia Hemalong Nipai Krener Cap and Kriser Cap Prechiklo Ninia Parman Wolo ke terasai ke dengpon. Labang solong arnam pharo tumati rongarak pen nang chitong dun rinti. Kiching sirani wolo ke tera mailong arnam pharo tumaphan cheng muri pongsi kibi kithi saru sarhang atum chitong dunsi alira champen umaha rapati along ria mai atum pen dengpon labang solong umaha rapati long ria mai kongchun bang moniram rong hang aphan pherang ke tum karju ponahut nangge pachini dunki lapuson henlo nili kachini dun ateng bangala hello arnam pharo rong hang rong bong rong arak la butor sarpo arnam karkliji aphan arnam arni chupi meji aphan si haladak poisa tangka him phi ke dorde volu vosar ke dorde la so joini si richo bang mane la jiroi mane arnam pharo pin pomar tum phan mane volu vosar him phi nang pirung la so hala so butor sarpo arnam karkliji a joini si jak him phi tangka mahanang pirung Keroni pen mohanteron Karbi Anglong live. Tang depini adaba birta ki lapuan si kang ton paniglo.